Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ثم يبقى قوم يقرؤون القرآن. Tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. E mojmuá ibár mazé aziya añár óiye dé 3 lombor doros. 3 lombor dorosor 1 lombor kilifor mazé cúru óibo dé Suratun Nahalor 20 lombor ayat tuloti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Allah subhanahu wa ta'ala ye hoiyé dé, zará Allaré no mataiyóre bútore mata, zará Allaré no mataiyóre bútore mata, Allah subhanahu wa ta'ala hoódde ítara, لا يخلقون شيئا والذين يدعون من دون الله, yián guñça óiye dé mubtada. To ítara Allaré no mataiyóre ze bút ókkolóre mata, bút ókkol híine honó jinísoré banai no fare, honó jinísoré foida gorí no fare. وهم يخلقون, ítara to honó jinísoré foida gorí no fare, no fare, bolke e bút híinoré bana za dé, bolke bút híin uddá oinno kiyór átot toiyari. Onora soóna, kafer ókkole zará hañsé dua goré, ze bút ókkolor hañsé dua goré, ze bút ókkoloré mata, honó mosibotor mazé, ze bút ókkolottu fana sa, e bút híine ítararé no bana. Kafer ókkoloré no bana. Bolke kafer ókkole híine bút híinoré nizor háte toiyari goijjé dé. E Allah taala hotá yián hoódde. 21 lombor ayator mazé Allah hoódde, أموات غير أحياء وما يشعرون. Allah hoódde, bút ókkol híin óiye dé mora. Bút ókkol híin mora. Ítara ziyañta no, ítarar bútore honó jan nái. Bút ókkol híin nize ki? Mora. Ítara ziyañta no, ítarar bútore honó ki nái, jan nái. Aró ki hoór? وما يشعرون. Allah subhanahu wa ta'ala ye hoódde, e kafer ókkole no zane, kafer ókkole hoói no fare, أيان يبعثون, أيان ismo istifham zamanolla aiccé dé. يبعثون babe fatahattún feéle mudari majhul jama muzakkar gaib siga masdar ba'sun. Te Allah hoódde kafer ókkole no zane, أيان يبعثون, ítarare hoótte zinda gorá zaibo dé. Kafer ókkolore moót di baade, kafer ókkolore abbar hoótte zinda gorá zaibo dé, yián kafer ókkole no zane hoódde. Añára hotá iínottún ekkán hotá sáf gorí buzí fari. Mokkar zominor kafer ókkole, ba zeduggún kafer ókkol ehón asé, ítara beggúne bútor hañsé fana sa, bútottu dua goré, óine ze, kintu añárar zomanar mazé eén hodún manúic ókkol asé yá, zará bútottu fana no sa, bútor hañsé dua no goré thík, kintu babazanor héçe zaiyóre, fissafar héçe zaiyóre, taráttu dua sa, taráttu dua mage, taráttu fana sa, taráttu mosibotoré hól goríbolla sa. Taráre muckil kucá, ei babajan ókkole, fir ókkole muckiloré hól gorí fare hén mone goríyoré muckilottún hálasi saibólla za. E manúic ódun añárar somazor mazé asé. Bicí afsús goríbar hotá. Bicí afsús goríbar hotá. Yar baade Allahu subhanahu wa ta'ala 22 lombor ayator mazé hoódde, إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة، قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. Allahu subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, tuáñrar ilah óiye dé eggúa, tuáñrar ilah óiye dé ekzon, ebadot goríbar ufozukto óiye dé ekmatro ekzon, íba óiye dé Allah. Kuráne Korimor Suratul Ikhlasor mazé aiccé, قل, e nobi, one hoó dé, هو الله أحد, Allah subhanahu wa ta'ala ek. Kuráne Korimor oinno zagar mazé aiccé, لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Zodi asman zominor mazé Allah baade ar honó uggúa mabud táito, honó uggúa ilah táito buli, hámaha asman edde zominor nezam borbad ói zaito goi, fased ói zaito goi, hóraf ói zaito goi. Ekalla hoibó de yián goríyum, arekalla hoibó de uán goríyum, arekalla hoibó de uán goríyum. Ehón asman edde zominor nezam borabor asé, fased noór, dóngco noór, nosto noór de yián hétor dolil Allah subhanahu wa ta'ala ekzone ekzon, Allah subhanahu wa ta'ala ekottóre beci nai. Ahad hoó de íba eén uggúa ekore hoó, zibár mukabalar mazé dui nai. Ítalla hoó de, قل هو الله أحد. Yar baade Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, ói manúic zará akérotoré biccác no goré, ói manúic zará akérotoré biccác no goré, ítara óilde kafer ókkol de. Hoó de ítarar kolob hókore manattún munker. Mani ítarar kolobe akérotoré manattú inkar goré. قلوبهم منكرة mani ítarar kolobe akérotoré biccác goráre inkar goré hoó de. Ítalla hoó de ói manúic zará akérotoré biccác no goré, ítarar kolobe akérotoré inkar goré. Ar ki hoór, وهم مستكبرون. Babe istifalottún. Isme failor jama muzakkar siga. وهم مستكبرون. Allah subhanahu wa ta'ala hoó de, ítara hókore kobul goráttu tukabburi goré. Ítara hókore kobul goráttu ki goré? Tukabburi goré. Allah subhanahu wa ta'ala hoó de. Ohór zomanar mazé zodi hókkan hoó de óile, hókkanore tukabburi goré, kobul no goré. Na hókkanore mone goré de hók. Yar baade Allah subhanahu wa ta'ala 23 lombor ayator mazé hoó de, لا جرم. Jarom mani óilde hotá, gunáre hoó. Kintu la ye nofi jinisor fúañti zodi jarom ibá aiyé de óile, tohón mani óilde ekinor mani, hókkor mani. Talla hoó de لا جرم. E hotá óilde hók. Yián óilde ekini hotá, bastob hotá. أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. Cúba sára Allah subhanahu wa ta'ala ítara ziínore pucida gorér, ítara ziínore pucida gorí gorér, luwaiyóre gorér, íinore zane, ítara ziín zahér bahér gorér, Allah subhanahu wa ta'ala híinore zane. Tóile añára luwai luwai andáror mazé gorír, óine ze foóror mazé gorír, zahér bahér gorír, óine ze góror bútore goli gorír, kuthár bútore goli gorír, za gorír, Allahu subhanahu wa ta'ala ye íinore bála gorí zane báiyain ókkol. Tuñí zeçé gorí goríba goró, Tuñí zeçé goríyoré goríba goró bura ham, Allah subhanahu wa taala zane. Tuñí zeçé goríyoré goríba goró bála ham, Allah subhanahu wa taala híinoré zane, báiyain ókkol. Allaré faki dibar honó sistem nái duniyar mazé. Tin lombor dorosor dui lombor kilif. Zehétu Allah subhanahu wa taalare faki dibar honó torika nái, honó sistem nái, duniyar sisi kamre zodi, sisi kamra zere zere boáiye, héçe héçe hone ki gorí hín dóri faredde óile, Allah subhanahu wa taalare zibáye aññí edde onoré banaiyé, zibáye fottekka jinísoré banaiyé, zibá Kadir Mutlok, íbaré mutiyó faki dibar nái. Ítalla báiyain ókkol, añára andárot gorír, zahér bahér gorír, luwa luwa gorír, góror bútore gorí gorír, za gorír, Allahu subhanahu wa taalaye bela cúba íinoré zane. Ítalla báiyain ókkol, añára beggúnottún guná gorá bad di féla foribó, añára beggúnottún guná gorá bad di féla foribó. Yárfor Allah subhanahu wa taala hoódde, "إنه لا يحب المستكبرين." Cúba sára Allah subhanahu wa taalaye tukabburi goróiya ókkolore dei no fare. Allah subhanahu wa taala cúba sára tukabburi goróiya ókkolore dei no fare. Tukabburi gorá, yián Ibilicor ekkán sifate sayyar bútore ekkán sifate khosisa. Ibilicor zeddún sifate khosayes ókkol accíl, ér bútore ekkán sifate khosisa óiye dé tukabburi gorá. "أنا خير منه خلقتني من نار." En hoiyóre tukabburi goijjé dé Ibiliccaye. Tukabburi gorá, yián Ibiliccar ham, Ibiliccar bura ham ókkolor bútore ekkán ham óiye dé tukabburi gorá. Ítalla báiyain ókkol, tukabburi goróiyaré Allah dei no fare. Ítalla añára duniyar mazé tukabburi no goríyum, tukabburi no goríyum. "والكبرياء رداؤه." Tukabburi hoódde yián bóle Allar cador. Ze maincé Allar cador loiyóre tanatani goríbo, tar mane duniyar mazé tukabburi goríbo, Allah hoódde aññí íbare azab diyum. Sóhi Muslimor mazé aiccé galeban hádis íba. Hotá buzá giyé né diya? Ítalla báiyain, tukabburi bad di félo. Tukabburi goríbar nái, tukabburi goríbar nái, tukabburi goríbar nái. Aijja añárar somazor mazé tukabburi nuarir. Hándane tukabburi né, foicá tukabburi né, mane ze elómor tukabburi né, hár kisimor jinis loiyóre tukabburi gorá cúru gorí félaiyi añára. Afsús goríbar hotá yián. Tukabburi yián ekmatro Allar óiye dé cador yián, tukabburi gorá hoódde yián. Báiyain, tukabburi Allaye gorí faribó dé. Aññí edde one tukabburi goríbar honó juggota nái añárattú. Ítalla báiyain ókkol, tukabburi bad di félo. Ítalla Allah hoódde, "إنه لا يحب المستكبرين." Cúba sára Allah subhanahu wa taalaye tukabburi goróiya ókkolore muhábbot no goré, tukabburi goróiya ókkolore dei no fare. Yar baade Allah subhanahu wa taala hoódde, 24 lombor ayator mazé, "وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين." Allah hoódde, zettót mazé taráre hoó za, kafer ókkolore hoó za, "ماذا أنزل ربكم", tuáñrar Porwardegare tuáñrare faloiya Allaye ki nazil goijjé dé? Tuáñrar Porwardegare tuáñrare hábar de Rob íbaye ki nazil goijjé dé? Zará akérotoré inkar goré, kafer, itaráre hoó gilé, tuáñrar Porwardegare ki nazil goijjé dé yián hoó gilé, itará ki hoitó? Asatir. Usturatun óiye dé wahed, asatir óiye dé joma. Asatir mani kaháni ókkol, kissá ókkol. Awwalin, íbar wahed óiye dé awwalu. Awwalun wahed. Al awwalu wahed. Awwalin íba óiye dé joma. Joma muzakkar salem. Tóile itará ki hoitó? Asatirul awwalin. Hóde Allaye kessú nazil no goré ni? Iín óiye dé agor agor zará guzori giyé goi, ítarar kissá kaháni ókkol. Nauzubillah. Ítara agor agor ki ókkol bóle? Ítara agor agor kissá kaháni ókkol. Tóile Allah taalaye nazil goijjé dé hodún hotáre ítara híin agor agor kissá kaháni ókkol hoiyóre dóñr ekkán oforát goittó diya. Ebar Allah subhanahu wa taalaye 24 lombor ayator mazé hoódde, 25 lombor ayator mazé hoódde, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. Allah hoódde, ítara en hoóiyoré hoitó de, iín Allaye kissú nazil nogoré, iín agor agor kissá kaháni ókkol en hoitó de, yíanor notija ki faiyé tará? Yían kiyólla hoitó de, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. Kiyamotor din ítara nizor gunár gaththíre furafuri boibólla bóli. Tóile iín agor agor kissá kaháni ókkol en hoóiyoré, ítara kiyamotor din nizor gunár gaththí furafuri nize boibólla bóli toiyar ói giyé dé báiyain ókkol. Ehón añárar zomanar mazé zodi honikka Kuran Korimoré inkar goródde óile, Allaye ziín Kuran Korimor mazé bidán nazil goijjé iín inkar goródde óile, tóile tuñí mone goró goi, gunár gaththí ókkol kiyamotor din boibólla bóli. Tuñí entezar mazé táko. Yar baade aró ki hoór? ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Elóm no toónor karone, elóm sára zará oinno kiyóre gumra gorí felaiyé, ítarar fuzá yó tulibólla bóli. Ítara iín agor agor kissá kaháni ókkol hoóiyoré, ítara dóñr ekkán kusúri goijjé yá. Tóile hotá yían hoóiyoré oinno kiyóre gumra goijjé de noó yá? Gumra goijjé. Tóile zaráre gumra goijjé, ítarar gunár fuzá yó ítara tulibólla bóli. Ítarar gunár fuzá yó ítara ki goríbolla? Tulibólla bóli. Allaye hoódde hítara iín agor agor kissá kaháni en hoóiyoré, Allaye hoiyé de hotáre inkar goittó de hotá yían buzáiye de. Ehón hotá óiye de, arek zonor gunár gaththí añár uore tulí dibo ki no dibo kiyamotor din Allah taalaye, e somporke lamba hotá asé. Iínoré ulamaye keram ókkol, ولا تزر وازرة وزر أخرى, zibá ayat asé, iínor mataháte ze alemottún aibó, alem híbaye ki goríbo, onoráre bála gorí buzái dibo. Tóile Allah subhanahu wa taala yar baade ki hoiyé dé? Omancór gunár fuzá tulibólla, zará elóm sára bela tahakik sóngossór maincóre agor kissá kaháni bóli hoi maincóre ki gorí felaiyé? Gumra gorí felaiyé. Aró ki hoór? ألا ساء ما يزرون. Allah hoódde, ítara de gunár gaththíre tulíbo, ítara de gunár fuzáre tulíbo, yían hondila bura yá, hondila bura yá, Allah hoódde. Nizor gunár gaththí nizottú boá foribó. Arek zonoré gumra goijjé de, e gumra goijjé de yíanor gunár gaththí yó añáttu tula foribó. Tóile aññí hondila bura fuzá tulí yían hoódde. ألا ساء ما يزرون. Hondila bura fuzá tulí yían hoódde Allaye. Tóile yar baade Allah subhanahu wa taala 26 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala hoódde, فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Allah subhanahu wa taala yar mazé ekkán hotá Allah taala boyan gorédde, yían óilde, Hóde Mokka zobinor age zará kafer ókkol guzori giyé goi, ítara dúkabazi gorí felaiyé. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Allah taala hoódde Mokkar zominor kafer ókkolor age ze kafer ókkol duniyattú guzori giyé goi, ítara dúkabazi gorí felaiyé. Nizor nizor nobi ókkol zará accíl, ítarar loiyó tará dúkabazi gorí felaiyé. Dúkabazi gorí felaiyé. Ehón ítara hon tará, e somporke mufassire keram ókkolor dormiyanor mazé kessú ektelaf asé. Kessú hoódde yián tó murad óilde giya Nomrud, kessú hoódde Bukto Nasor, en hoiya, en hoiya. Ar kessú hoódde Allah taala yián ekká mesal di buzadde. Toi yar fore ki hoór? فأتى الله بنيانهم من القواعد. قاعدة óilde wahed, qawaid óilde jama. Qawaid mani buniyad ókkol, gujja ókkol. Te Allah taalaye bunyan mani emarot, ítarar bunyanore, ítarar ze ekkán gór banaiye, yíanore Allah taalaye félai di félaiye gujjattú loti. Hontú loti? Gujjattú loti. Ehón hotá inor mazé, yíanor motolob ki? E somporke mufassirine keram ókkolor dormiyanor mazé ki óiye? Ektelaf óiye. Ende asól maáni óilde, فأتى الله بنيانهم من القواعد. Allah taalaye ítarar gór ókkolore gujjattú loti félai di félaiye. Yían maáni gujjattú loti ítarar gór ókkolore Allah taalaye nestanabud gorí di félaiye. Gujjattú loti Allah taalaye ítarar górore nestanabud gorí di félaiye. Kibábe? فخر عليهم السقف من فوقهم. Ítarar uottún hode sal ítarar uore foijjé. Ítarar uottú ítarar sal ítarar uore foijjé. Ítarar uottú ítarar sal ítarar uore foijjé mani. Toi yíanor motolob ulamaye keram ókkole boyan gorédde, Allah subhanahu wa taalaye asmanottún ítarallá ki di façáiye? Azab di façáiye. Ki di façáiye? Allah taalaye asmanottún azab di façáiye. Toi yián zodi botúre mesalot dóile, toi Allah ki buzaiye de hoilé, uggúa maincé ekkán gór banaiyé de, íbaye cánti gorí táibolla no. Gór yián zodi gujjattú hári ítarar gaa uore foredde óile, ze góror mazé táa cánti faito, hé gór yiáne taráre muckilor mazé, ocántir mazé, perecanir mazé félai diyé de no né? Félai diyé. Yá yó Mokka zominor kafer ókkolor age zará kafer ókkol guzori giyé goi, ítara zahá dúkabazi goijjé, dúkabazi hínor notija ítara azabor mazé fori, taráye nize beze faiyé hoódde. Dúkabazi goijjé de ítara, kintu dúkabazir notija ítara nize beze fai félaiye hoódde. Kibábe? وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Allah taalaye azab ítarar hañsé en en zagattú Allah taalaye ainné diya, ítara hoói no fare, kintu azab óibo diya. Tar mani ítara hoói no fare de endilla zagattú Allah subhanahu wa taalaye azab aníyore taráre diyé. Otoso tará goijjé dúkabazi nobi ókkol loiyóre, e dúkabazir notija ítara nize baze azab loi fa félaiye hoódde. E hasiyote báiyain, añára duniyar mazé zedún dúkabazi goijjúm, goijjúm, notija hámaha faiyum añára. Notija hámaha faiyum, notija hámaha faiyum. Ítalla báiyain, duniyar mazé Allah subhanahu wa taala loi fáki dibar honó torika, honó sistem nái. Mani ze Allar zibá Kurane Korim asé, ibár loi dúkabazi goríbar honó sistem nái. Allar loi dúkabazi goríbar honó sistem nái. Yar fore Allah subhanahu wa taala 27 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala hoiyé de, ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. Allah hoódde yar baade yó kiyamotor din Allah subhanahu wa taalaye ítarare beezzoti goríbo. Ítara ki goríbo? Beezzoti goríbo. Tóile nobi ókkol zará dúkabazi gorí félaiye, óine ze Allah subhanahu wa taala tarare duniyar mazé azab tó diyé tó diyé, akérotor mazé Allah taala tarare ki goríbo? Beezzoti goríbo hoódde, báiyain ókkol. Aró ki hoór? ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. Hoibó de, añárar ói córik-gar ókkol hoçé, zarár somporke tuáñra duniyar mazé تشاقون mani zagara goron. Babe mufa'alattún mazi istimdarir joma muzakkar haziror siga. Mushaqqatun masdar. Otóba shiqaqun ó masdar aiyé. Tóile zarár somporke tuáñra duniyar mazé ki goittá, zagara goittá, e añárar córik-gar ókkol ítara hoçé? No buzó hotá? Kafer ókkole kiyamotor din hoibó de. Kintu e córik-gar ókkolore hítara mataliyó, tualiyó, e córik-gar ókkol híine but fuza goijjé de híine honódin tarare cufaric gorí jonnotor mustahik banai no faribó, báiyain ókkol. Eçé ekká arekká mosala asé, cufaric hontara gorí faribó, hoçé hoçé gorí faribó, kibábe gorí faribó, hoto lamba mosala asé. Tó lamba óiba hásiyot añí ekká no zair. Yar fore ki hoór? قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. Yar baade zarare elóm diya giyé, ahlul ilmi, yiántu morad mufassire keram ókkole, firishta ókkol, nobi ókkol, héen lekkíba. Tará hoibó de kiyamotor din, qala mazi siga óileyó torjuma óibo de muzarir. إن الخزي اليوم, cúba sára aziyar dinor beizzoti, والسوء, burai, kafer ókkolor uore óibo de, kafer ókkolor uore óibo de. Cúba sára zillot, azab, mane ze beizzoti, azab ókkol, su mane azab, burai, iín eriya, iín beggún óibo de aziya dinot, mane kiyamotor dinot, hárar uore, kafer ókkolor uore. Tóile kafer ókkolor uore hás gorí kiyamotor din azab óibo, tarálla beizzoti óibo. Eén no zará musolman, musolmanor bútore abbar zará bura ham gorér, ítaralla bóli kiyamotor din azab no óibo, eén no abbar. Zará duniyar mazé añára musolman hoi bosobas gorír, abbar guná gorír, añárar loi ki asé eçé? Azab asé. Ítalla báiyain ókkol, kiyamotor din ocántittú basibálla bóli, mane ze añárattú tamam zetukkún bura ham ókkol asé, ín beggún cúri diya foribó. Ítalla añára bicí bicí Allar ebadot gorí. Iín fúnor moksód bana fúni eddúr no, iínottú ibrot hásol gorá foribó. Kafer ókkole touhídor uore no aiyé dé, mane ze akérator biccác no goré dé, iman no ané dé, ítara uore ki ki ocánti ókkol solibó dé. Onorattú iín fúniyóre ibrot hásol gorá foribó. Añára e duniyar mazé bura ham ín gorídde óile, añára uore azab ín óibo dé eri, ocánti óibo dé eri, en hoiyóre añárattú ibrot hásol goríyóre bála ói zagói foribó, sóhi rasta uore aái zagói foribó, fakka fakki touhídor uore aái zagói foribó. Añárar babajan zarare añára matair, ítara honó hazot no goríbo báiyain ókkol. Honó hazot no goríbo. Ítalla báiyain ókkol, añára fakka fakki touhídor uore aiyí, fakka fakki touhídor uore aiyí, touhíd tin kisím asé. Makkar tin kisímottú ek kisímor uore Makkar zominor kafer ókkole kissú kissú accíl. Hár ekkán lamba ói zaiboi. Toi ítalla báiyain ókkol, añárattú furafuri touhídor uore aá foribó. Allah añára beggúnore hoiyé dé hotá mutabek amol goríballa toufik dan gorouk, Allahumma amin. Aijja eddúr. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.